Zoo siab txais tos nej ib tsoom phooj ywg. Ntawm no kuv yog Ntxawg Thoj. Zaj dab neeg hnub no muaj lub npe hu tias Ntxhais Ntsuag. Thaum ub muaj ib tug ntxhais ntsuag, niam txiv tuag tag lawm, nws txawm mus ua qhev zov xeev laus lawv ib daim teb npleg. Muaj ib tag kis nws sawv los, txawm muaj ib tug dab tsi los da muab xeev laus daim teb npleg ntawd ua nplej vau puas ntsoog tag. Nws chim chim siab quaj quaj hais tias, ua cas yus yog ib tug ntxhais ntsuag xwb, tuaj mus zov luag teb, tseem tshwm sim tej niag teeb meem zoo li no thiab. Yog xeev laus tuaj pom xeev laus daim teb zoo li no mas, nws yuav raug thuv raug txim li. Nws quaj quaj ces nws thiaj li mus saib seb yog tus sim zeej dab tsi, ua cas yuav siab phem ua luaj. Nws thiaj li mus taug taug tom cov nplej, nws pom ib kab kev du lug rau puag nram kwj ha lawm. Nws txawm taug txoj kab ntawd mus. Txoj kab ntawd mus mus nkag rau hauv ib lub qhov ntuj tob tob dub nciab, ua xauj mus yeej tsis pom txog puag hauv qab li. Nws xauj quaj xauj quaj mus rau hauv lub qhov ntuj, nyob los ntshe yuav raug xeev laus lawv coj mus txiav caj dab. Nws thiaj txiav txim siab dhia mus rau hauv lub qhov ntuj, tuag los tseg, yog tsis tuag los seb puas pom tus tsiaj lossis tus dab uas siab phem phem los da thaj nplej vau puas ntsoog tag. Tus ntxhais ntsuag thiaj li dhia mus rau hauv lub qhov ntuj lawm. Thaum tus ntxhais ntsuag poob mus rau hauv lub qhov ntuj, nws cia li tshwm plaws rau ntawm ib txoj kev loj loj. Nws pom neeg coob coob tuaj mus kav kiab kav khw, mus mus los los, txawm muaj ib pab tub hluas caij nees khiav ceev ceev los mus dhau plaws ntawm nws, ua pa av ncho log tuaj rau nws. Pab tub hluas caij nees khiav ploj loog rau tom nws sab xis. Nws rov ntsia kiag sab laug, muaj ib tug tub hluas caij ib tug nees dawb dawb khiav ceev ceev raws lawv qab. Tus hluas caij tus nees dawb ntawd cia li caij nws tus nees khiav los nres nkaus ntawm tus ntxhais ntsuag xub ntiag. Nws ntsia luag ntxhi tuaj rau tus ntxhais ntsuag, nws lub plhu soob xais, caj ntswm siab ntshua, qhov muag xiav xiav cus plias, plhu puv xwm yeem zoo nraug ntxiag, ua rau tus ntxhais ntsuag ntshai thiab yoob tag. Tus tub hluas ntawd txawm hais tias, Koj tuaj nrhiav kuv puas yog? Tus ntxhais ntsuag tshee tshee hais tsis tau lus. Tus tub hluas ntawd txawm nqis kiag los muab tus ntxhais ntsuag txhom tsawv kiag rau saum nws tus nees. Nws nce kiag rov mus caij tus nees, muab nws sab tes laug mus puag kiag tus ntxhais ntsuag, thiab muab nws sab tes xis tib nplawg tus nees pob tw. Tus nees txawm khiav tso sam ntws los mus lawm. Nkawd caij tus nees los nres nkaus rau ntawm ib lub vaj loog uas muaj ib lub tsev loj loj. Neeg coob coob nyob pawg pes lug ntawm lub tsev. Tus tub hluas nqis kiag nees, muab tus ntxhais ntsuag tsaws kiag nqis los. Ib tug me nyuam tub txawm khiav khiav los cab tus nees lawm. Tus tub hluas ntawd thiaj tuav kiag tus ntxhais ntsuag tes, coj nws nkag kiag rau hauv lub tsev, mus kiag rau ntawm ib chav tsev loj loj. Thaum nkawd nkag kiag ntawm lub qhov rooj mus, nyob ntawm txoj kev mus rau puag tim lub sam thiaj, muaj paj txawb kiag ntawm ob cag zoo zoo nkauj rau puag tid. Cov paj lawv muab txhos rau hauv cov fwj iav, ua tej lub tej lub kheej kheej, muaj xim liab xim ntsuab xim paj yeeb thiab xim daj, zoo nkaus li paj kws tawg. Nyob rau hauv nkawd ko taw, muaj ib daim ntaub xim paj yeeb puag ncaj qha mus rau puag tim lub sam thiaj lawm. Nyob rau ntawm ob cag daim ntaub xim paj yeeb ntawd, muaj cov me nyuam taub paj cab ua kab sab niab mus xaus kiag rau tim lub sam thiaj. Saum taub hau nqis los, muaj ib co ntaub xim paj yeeb dai ncig los mus khwb cov paj rau puag tim lub sam thiaj. Nws yog ib yam uas zoo nkauj tshaj plaws, tus ntxhais ntsuag tsis tau pom nyob rau hauv nws lub neej dua, thiab yeej tsis kheev hnov dua li. Tus ntxhais ntsuag txawm tig kiag mus ntsia tus tub hluas. Tus tub hluas luag nyav rau nws, ces tus tub hluas ntawd txawm tuav kiag nws tes cab kiag mus tsuj ntawm daim ntaub xim paj yeeb. Txawm muaj ib co nplais paj poob pib pib pauj pauj saum nkawd taub hau los. Tos nco xwb ua cas nkawd txawm siv hnav ob cev ris tsho tshiab lawm. Tus tub hluas ntawd txawm siv hnav kiag cev ris tsho xam kuas dub nciab, ho nws lub cev txawm siv muaj cev ris tsho dawb dawb daim tiab ntev ntev. Saum nws lub taub hau txawm siv muaj paj ntau ntau rhais nyob rau saud. Nws tsis paub tom ntej tom qab dab tsi, ces tus tub hluas ntawd cia li muab nws coj kiag maj mam taug kev rau tim lub sam thiaj lawm xwb. Nkawd taug kiag kev los neeg sawv zom zaws, muaj suab paj nruag nrov saum taub hau thoob plaws lub tsev tuaj.